Pariaman. Lagu panutuik dari pantun nan jo dendang. Alah jadi tradisi dari jaman dahulunyo. Sairiang balam jo barabah, barabah lalu ka tapian, hinggonyo di ateh sampan. Sairiang salam sarato sambah, ampun jo maaf, jikok ado ambo bakasalahan. Jikok mangarek talampau ka pangka, jikok marauik talampau aluih, talantuang dek ka naiak, talendo dek ka turun. Jikok ado upek sarato puji, muncuang si Rianti tadi, Bang, nan talampau talonsong. Kato-kato si Rianti tadi, Uda, nan talampau tadorong. Disusun jari nan sapuluah, ampun jo maaf ambo pintokan. Abang, Uda, lai sampai maaf si Rian, Uda? Abang nan di balakang, lai sampai maaf dedek, Bang? Jikok lai, angkek kumpul abang, kita goyang ka Pariaman. Hei! Ha, ha, ha. Goyang, capek. Hei! Kita goyang. Abang, capek, cek, Bang. Pariaman, tadanga langang, tapi mangkonyo rami nan kanduang. Tadanga sanang lauk tompang badan kami, di dayah balilah sandu. Di Bali nak mudo-mudo, digoyang batu dikaruak, disabuik kini batunyo, bara angko basuo. Malang den, pariang den. Onde tak tontong, walamai jaguang, tagunda ka jambuang basi, malam nasib anak anduang, sampai kini angga bini, anam lapan dicari. 68, kini tagili. Ah, masuak sama. Dah goyang tadi ko. Kamari lu. Woi, tagak bang, tapi tas lu. Nio pitih ndak? Nio pitih ndak? Naik bang tu. Naik bang tu lu. Di ateh pentas tu bang, cek dedek lo. Agiah musik, Bang, goyang selo. Hei, goyang. Goyang lo. Goyang. Pada kada cabiak. Goyang, goyang. Goyang, goyang, capeklah goyang abang. Goyang, goyang pinggang, goyang, goyang surang. Goyanglah. Muko merah. Alah, abang, itu abang. Kaduanyo ka ma, abang. Ah, turunlah lai. Turunlah lai. Lah, tolong dunsanak ambo di siko sadonyo, tolong disimak. Ah, buliah. Awak samo manyaksikan, tolong cek saksi yo, Bang, yo. Bang, saksi cek, Bang. Buliah capek awak caliak sajo di puluhan yo, Bang, yo. Tadi tarakhirnyo ado 69, 62, 67, 72, 70, 74, 79, 87, yo, 87. Yo, cek. Ah, yo urang gilo mah. 87, 80, 83, 51, 53, 57, 44, 49, 41, 46, 34, 32, 39, 23, 28, 25, 10, 15, 12, 16, ampek, anam, dan tarakhirnyo ado angko bara? Sembilan. Kareh-kareh lah. Sembilan. Kurang kareh. Sembilan. Angko sambilan bararti akur. Lah. Akur lah. Alah. Yo, Bang, saksi. Akur ya, Bang, ya. Alah. Antah manga ko lah masuak urang sadang sero balagu, barunyo masuak lo. Lanjuik lagu lo. Lanjuik lagu lo. Lanjuik lagu lo, Bang. Aceh. Ha. Nan manang. Tadi kecek ambo dapek 3 juta. Ah, jatuah ciek, barati tingga duo. Lah, dapek 2 juta. Untuak nan coki jan pai dulu, masih ado hadiah kito. Satu lagi hadiah uang tunai. Dapek? Abang lah bagi, Abang. Masih ada? Tidak? Habis. Masih ada satu lagi. Masih ada satu lagi untuak nan coki. Banyak nan coki. Kita goyang lagi. Capak je lah ka ateh tu, rasai lah. Kita goyang yang coki, mana yang coki? Yang coki. Hei! Nyang, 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 dinyang bana, nyang, nyang, dinyang bana, nyang, nyang, dinyang bana. Nyang, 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 dinyang bana, nyang, nyang, dinyang bana, nyang, nyang, dinyang bana. Ginyang, ginyang, ginyang sabana, ginyang, soso sabana, soso. Disuruah ka Bukittinggi, nyo pai ka Padang Panjang. Disuruah nyo bakabini, nyo katuju marando tagang. Apo guno abuak, abuak lah jadi ateh, di badan lakak mabuak, nasi angek gulai padeh. Duo kali karajo abuak, abuak lah jadi ateh, di badan lakak mabuak, lalok di kasuak indak bakapeh. Sambuang batu lai, barang nan tajadi, hati-hati mancari, kok anguih tangguang sandiri. Malenggok sarapiang pinggang, ateh bawah balubang, lapan bajalan surang, lapan kini di jalan, ba. Ba. Goyang. Ayolah, coki, capek goyang kamari. Nyang, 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 ginyang bana, nyang, nyang, ginyang bana, nyang, nyang, ginyang bana. Nyang, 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 ginyang bana, nyang, nyang, ginyang bana, nyang, nyang, ginyang bana. Tunduak marendo, marendo di hari sanjo, di ma indak ka jatuah cinto, goreng ciek babagi duo, cari angko duo, ai sandiri sajo, ba. Ba. Goyang baliak. Ginyang, ginyang, ginyang sabana, ginyang, soso sabana, soso. Sambuang batu lagi, kini ku punya tujuh. Tujuh di depannya, balakangnya bintang berapa? Tujuh di mukonyo, balakang bara-bara. Bara. Tujuah di mukonyo, di balakang bara-bara. Tujuah di mukonyo, balakang kita bara, bara. Sambilan bara lai. Limo. Tujuah sambilan bara lai. Bara. Bara, bara, bara. Bere, bere, bere. Nan punyo tujuah goyang kamari, capek. Goyang. Ginyang, ginyang, ginyang sabana, ginyang, soso sabana, soso. Gugur bungo flamboyan, 79, 79, baa kaba sayang. Masuk, masuk. Yo goyang, Bang. Di ma Bang goyang? Siko Bang goyang. Yo bana, Bang? Iyo, oke, kita akurkan dulu yang doa-doaan se Abang ko indak masuak lah. Terakhirnya tadi, tolong saksi, ciek. Saksi, tolong ciek, Bang. Terakhirnya tadi 79, 73, 78, 87, 85, 86, 89, 64, 67, 66, 55, 52, 59, 44, 45, 40, 38, 31, 36, 34, 20, 23, 29, 12, 13, 15, 10, 9, 7, dan tarakhir ado angko 2. Akur sadonyo anam baris 30 angko. Akur. Oke, iyo, Bang. Jan lupo nak, Bang, kalau bakim bisuak telepon-telepon kami, yo, Bang. Nomor telepon ado di kupon. Alah. Oke, dengan menangnyo abang ambo tadi, maka berakhir sudah perjumpaan kita bersama Putra Bungsu Kim. Sekedar informasi untuk dunsanak ambo di siko, bagi yang pengen mengundang kami di acara pesta pernikahan, ulang tahun, reunian dan sebagainyo, silakan langsung sajo hubungi nomor telepon yang ado di kupon atau buliah minta kartu namo di meja operator kami. Akhir kata dari kami, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.